Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Hadis yang kelima, tinggalkan yang ragu-ragu. An Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radhiyallahu ta'ala anhuma qala hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Rawahu Tirmidzi. Artinya daripada Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan wangi-wangian baginda. Artinya wangi-wangian baginda itu penyenang hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan berkata, aku telah menghafal, mengingat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sabdanya yang berbunyi, tinggalkan apa-apa yang meragukan engkau kepada apa yang tidak meragukan engkau. Kita ragu-ragu apakah ini baik atau kada. Nah, apakah ini baik atau kada, maka kita disuruh meninggalkan keraguan itu. Artinya kada usah digawi. Nang ini baikkah dimakan atau kada baikkah dimakan, nang kada usah dimakan. Kada ragu-ragu lagi. Ini halalkah hukumnya, haramkah, ragu-ragu, nang kada usah diambil. Nah, itu artinya tinggalkan keraguan. Apakah ini bermanfaat atau mudarat, kita ragu-ragu, nang kada usah dilakukan perbuatan itu. Nah, ini merupakan pokok pada bab wara. Wara itu artinya menjaga diri daripada hal yang syubhat dan haram. Menjaga diri daripada hal yang syubhat dan haram. Maksudnya menjaga diri dari hal yang syubhat dan haram itu adalah meninggalkan keragu-raguan tadi. Dan perlu diketahui bahwa itu kada sama antara satu dengan yang lain. Umpamanya masalahnya satu, kawan nang sekong maambil, nah itu kada kawa diulah peduman. Si anu pang maambil hak kada usah diulah peduman. Yang penting hati kita. Nah, hati kita. Kecuali orang itu adalah guru kita, nah itu kada jadi masalah. Atau pembimbing kita, kada jadi soal. Kalau kawan kita, nah itu kada kawa dituruti. Misalnya kawan maambil, seorang asa ragu-ragu, nah kada usah diambil. Jangan menurutinya pang maambil hak, nah kada kawa menuruti itu. Kada kawa, karena pengarangnya punya hati kada sama, punya dalil kada sama. Mungkin hanya mengambil itu hatinya yakin itu baik, diambilnya. Nah, selama kita kada yakin itu baik, kada usah umpat kawan itu. Nang kita turuti adalah mata hati atau bisikan hati kita, nang kita turuti. Nah, tinggalkan apa-apa yang meragukan engkau kepada apa yang tidak meragukan engkau. Jangan menyalahkan orang. Ngapa itu mengambil barang nang kada baik? Nah, kita kada tahu hati orang, barangkali inya menyangka itu baik.
Nah kada kau menyalahkan orang. Mun aku itu memberi kok kada nyambut, orangnya kada bagus, itu menurut kita bujur. Cuma jangan menyalahkan orang yang menyambut. Orang menyambut itu ada alasan orang tersendiri. Karena menurut perkiraannya, jadinya menurutku baik aja. Aku kalau ragu-ragu, aku ambil ya. Nah, seorang ragu-ragu jangan mengambil. Nah, jadi kalau kita kadang mengambil, jangan menyalahkan orang yang mengambil. Karena dalilnya kada sama. Barangkali orang ada pengetahuan khusus, barangkali orang ada informasi yang khusus yang membuat inya yakin bahwa itu adalah baik. Nah, kita kada dapat informasi itu, kita tolak, bujur pun kita, tapi jangan menyalahkan orang yang mengambil itu. Nah, ini artinya da'ma yaribuk ila ma la yaribuk. Kada boleh kita menyuruh orang supaya sama lawan kita semuaan. Nah, karena kita ragu-ragu, lalu kita tolak, lalu kita padahkan dua orang tolak meragukan, kada boleh. Karena kada sama antar orang itu. Nah, tinggalkan apa-apa yang meragukan engkau kepada apa yang tidak meragukan. Misal si A ini membagi nasi bungkus. Nah, bagi nasi bungkus. Kawan kita mengambil nasi bungkus itu dimakannya. Ada kita ragu-ragu karena kita kada kenal baik lawan si A ini, kayak apa duitnya, kayak apa orangnya. Kita kada tapi kenal baik. Lalu kita tolak karena keraguan-raguan. Nah, kita bujur. Tapi jangan menyalahkan orang yang mengambil tadi. Betul lah, mengambil itu meragukan tuh kita yang ragu-ragu, ini kan ragu-ragu. Nah, kada kau disamakan lawan kita semuaan manusia, kada kawa. Nah, itu nang banyak tergelincir orang-orang nang hanyar ilmu. Orang yang hanyar mengaji, orang yang hanyar jadi ulama, itu banyak tergelincir. Ini kehendaknya orang kayak inya semuaan. Padahal Tuhan kada nyuruh kayak inya semuaan. Nah, Tuhan menyuruh mendengar isi hati masing-masing, mendengar petunjuk hati masing-masing, kada menuruti orang-orang. Misalnya ada orang ini maling ini berbagi duit, tapi si maling ini usahanya nang kada maling, ada juga ini berdagang, ada juga maling mau juga berbagi duit. Kita tahu duit yang diberiakannya lawan kita ini adalah duit dagangannya, tahu kita persis. Ini bapak ini lain duit maling, ini duit daganganku, aku beriakan duit kita ambil. Ada kawan kita ini kada tahu, duit namanya diberiakannya kada tahu, ditolaknya bujur. Kawan kita bujurnya menolak karena ini kada tahu duit namanya diberiakan. Kita menerima nih bang, bujur juga karena kita tahu diberiakan itu duit dagangannya. Nah, jadi kada kawa dipukul sama. Nah, bertaan kayak itu kada kawa. Nah, tergantung hati kita. Nah, hadis yang ke-6. Nah, jadi hadis yang kalimat tadi adalah intinya menunjukkan kepada kita untuk menanyakan kepada hati kita. Takuni hati, ragu-ragu atau kada? Bila ragu-ragu kada usah. Lebih selamat. Nah, lebih baik itu. Ada pendapat ulama boleh. Ada pendapat ulama nang saekung kada boleh, kada usah umpat, lebih selamat itu, lebih selamat. Ujar ulama, misal ujar Imam Nawawi umpamanya, ini boleh. Ujar Imam Rafi'i, menurut aku kada boleh. Nah, itu boleh aja kita pakai kedua-duanya, tapi yang lebih baiknya kada usah. Nah, kada usah umpat Imam Nawawi, kada usah umpat Rafi'i, maka kada usah bisa. Kada usah. Itu lebih selamat. Hadis ke-6, di antara ciri atau alamat keindahan Islam seseorang
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada tanda keelokan Islam seseorang, tanda baiknya agama seseorang pada diri orang itu ialah meninggalkan apa-apa yang tidak berfaedah, terutama perkataan. Meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat, meninggalkan perkataan yang kada manfaatnya. Nang kada ada manfaat tuh nang kayak apa? Perkataan nang kada bermanfaat tuh perkataan nang kayak apa? Nang diucapkan kita kada dapat pahala, mun kita beranai kada berdosa. Nah, mun kita ucapkan tuh kada ada manfaatnya, kada ada pahalanya. Amun kita beranai kita kada berdosa. Nah, itu kada ada manfaat ngarannya. Bila kita ucapkan itu berpahala, itu perkataan yang bermanfaat. Atau mun kita berdiam kita berdosa, nah kita ucapkan itu bermanfaat ngarannya. Diucapkan kada berpahala, berdiam kita kada berdosa, itu ngarannya nang kada bermanfaat tadi. Jadi sebelum berkata-kata itu, nah kita apa ngarannya, pikirkan dulu. Ini mun ku ucapakan ini berpahala kada? Amun aku beranai berdosa kada? Nah, mun aku beranai ini berdosa, nah ucapakan. Amun aku berucap ini berpahala, ucapakan. Ucapan yang berpahala itu bukan hanya ucapan zikir, bukan hanya ucapan tasbih, bukan hanya salawat, bukan hanya ilmu. Ucapan yang berpahala itu banyak. Antara lain adalah ucapan-ucapan nang halal, ucapan-ucapan nang halal nang kada maksiat, nang menyenangkan hati orang. Nah, itu berpahala. Bukan zikir melulu, bukan salawat melulu, bukan nang tasbih melulu, istighfar kada, bukan ilmu bicara halal haram aja kada. Kata-kata nang halal, nang boleh diucapkan untuk menyenangkan hati orang itu adalah pahala. Misal kita ada tamu, nah, kita tamu Anda, lalu kan ini tamu, nah, pian tadi mulai di mana? Nah, itu kan zikirlah itu. Pian tadi mulai di mana, datang di mana? Zikirlah kada, salawatlah kada, tasbihlah kada, ilmu lah kada juga itu. Kan pian datang di mana tadi? Nah, kita mau ucapkan itu apa gunanya? Untuk menjinakkan, menyenangkan hati tamu nih. Mau tamu nih datang, kita berenang itu untuk Allah, maulah tamu kayak itunya. Kenapa kita tamu kayak apa ini? Nah, jadi mau tamu tuh datang kada usah Allah, kada usah istighfar. Nah, kalimat nang berpahala diucapkan apian tadi mulai di mana? Aku sih mulai kampung anu tuh di mana tuh anaknya? Nah, tuh kata-kata nang berpahala untuk menyenangkan hati tamu. Asal nang halal, nah, kalimat-kalimat nang kada maksiat diucapkan untuk menyenangkan orang. Nah, itu berpahala, itu manfaat ngarannya. Tapi mun kalabihan, nah jadi kada bermanfaat lagi. Amun kalabihan tuh kada bermanfaat lagi. Misalnya ada tamu, ben mulai mana? Mulai Birayang. Birayang tuh di mana? Birayang tuh 10 pada Barabai. Jauh lah lawan Pagat. Nah, itu kada bermanfaat lagi ngarannya. Kebanyakan kita gunakan itu. Kada bermanfaat lagi. Cukup sekadar tamu ini jangan merasa asing. Cukup tamu ini jangan merasa liar. Cukup sudah. Jangan kelebihan. Nah, meninggalkan seseorang apa-apa yang tidak berfaedah. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
beliau berkumpul dengan para sahabat. Ujar Nabi kita lawan para sahabat itu, ini pacang datang ada orang ahli surga. Nah, tumat lagi je Nabi datang ada orang ahli surga. Jadi sahabat yang hadir cangang, siapa yang datang nih kira-kira nih? Jangan-jangan Abu Bakar Siddiq, jangan-jangan Sayyidina Ali yang datang, jangan-jangan Umar bin Khattab yang datang. Kalinya kada, sekali yang datang itu Abdullah bin Salam. Sekali yang datang Abdullah bin Salam yang datang ini. Kada bapaknya datang duduk juga. Sudah bubar, asing-asingnya memaluk lawan Abdullah bin Salam. Bingung, apanya memaluk aku semuaan je Abdullah bin Salam, orang mencium, orang meragap. Kenapa ini je Abdullah bin Salam? Tadi Nabi madahkan bahwa pian ini ahli surga. Nah, jadi kami bertakun, kenapa garang amalan pian ini maka pian ini dipadahkan Nabi ahli surga. Tuhuk sidin mengatakan apa amalan ini? Sidin rasanya aku ada dua aja biasa amalan. Satu sidin amalanku itu salamatus sadar, salamatus sadri. Artinya apa? Hatiku ini kada ada apa ngerasa benci lawan orang tuh kada ada. Nah, hatiku tuh asa kada ada musuh lawan orang tuh kada ada. Hatiku kada ada maksud hendak merugiakan orang, kada ada. Hatiku kada ada maksud mencelakakan orang, kada ada. Hatiku ada maksud menyusahkan orang, kada ada. Nah, tuh hatiku kisah kada ada hendak kada baik lawan orang. Nah, itu sebuting itu kisidin amalanku. Nang kedua jasidin amalanku itu aku meninggalkan sesuatu perkataan nang kada ada manfaat. Nah, perkataan nang kada ada manfaat itu aku kada mengucapkan, aku kada mengatakan. Nah, sebelum berkata-kata aku pikirkan ada kada pahalanya mun ku ucapakan ni. Nah, nang kada berpahala aku diam. Itu aja amalanku. Yang lain sama ikam semuaan, sembahyang, puasa apa, ada bedanya. Nah, cuma hatiku kada baik lawan orang. Kemudian aku kada bebandir, amun itu kada jadi pahala, kada jadi manfaat. Nah, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, salah satu tazidu fil aqal. Jadi Imam Syafi'i ada tiga perkara yang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang. Akal apalagi rusak. Akal tuh mesti banyak, mesti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal tuh penasihat. Akal tuh penasihat. Bila hati kita nih bageritik maka hendak aku jar hati asa hendak nukar ini hana, asa hendak nukar ini hajar hati nih. Nah, datang akal tuh, ya akal paraya ikam nukar itu membuang-buang duit. Jika dibangunakan ke masjid sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir ke ina. Bapak ikam nukar tuh bermiliar 2 miliar, cakap diulah masjid. Ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak diisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu, ikam nukar itu nyaman ikam baharat ke sekampungan. Nah, ujar nafsu. Boleh ikam beisi itu empat agaknya sekampungan tuh ikam. Orang kada nang makain itunya. Nukar yang 4-5 buah nukar itu ujar nafsu. Nah, jadi hati ini mau bulang-bulik, ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Karena hati memutuskan nukar apa juga. Nah, bila banyak biasa akal, banyak nasihat, akal kena menang. Nah, jadi perlu akal itu ditambah. Jangan dikurangi, apalagi dirusak. Makanya dosa paling besar, ummul khataya, induk segala dosa itu apa?
minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kada ada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kenapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang manasihati kita. Ajar akal jangan kayak itu, kada bagus. Kam di dunia supan, di akhirat supan. Nah akal tuh, amun nafsu kada, nak nyaman terus. Isuk kayaknya dipikirkan, pokoknya hari ini nyaman dulu. Perkara isuk kayaknya bahasa. Nah itu nafsu, kalau mau menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjabai, menyentuh, nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah nang paling ma'rifat lawan Allah tuh akal. Nah, itu ditanya Allah menciptakan akal. Gitu Tuhan, hai akal, siapa aku? Ya akal engkau Tuhanku. Nah, nafsu, gitu Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tuh ikam, aku. Nah nafsunya. Jadi akal ini perlu diperbanyak. Jangan sampai merusak akal. Ada minuman apa yang menghilangkan akal, ada makanan apa yang menghilangkan akal, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari yang menambahi akal, supaya banyak nang menasihati kita nih, banyak nang menasihati. Kayak kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh dijebak oleh seorang perempuan. Untuk Allah jebak, dikuncinya kamar. Si perempuan, wahai laki-laki, kamu pilih 3. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku, atau minum arak. Nah, kita laki-laki ini minum arak dosa besar, berzina besar, membunuh besar. Kalau ada pilihan yang mana antara 3, nah laki-laki ini menganggap minum arak nang tak inting, minumnya arak. Nah arak ini merusak akal. Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya terzinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh ini. Kenapa? Akalnya rusak. Kalau minum-minuman, mabuk-mabukan gitu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata 3 hal ini menambahi akal. 1, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama nang ini nang dikawan ini ulama nang berilmu, nang mengarahkan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama nang menasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur. Nah itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendorong seorang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendorong kita berpolitik. Jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah ulama-ulama nang dikawani, ulama nang membimbing kita, nang membujurakan kita nang salah, nang kayak apa. Nah itu. Nah bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak nang menasihati kita. Yang kedua, wa mujalasatis salihin. Mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Nya bewirid, umpati bewirid, nya baca Quran, kawani yang baca Quran. Nah itu menambah akal juga. Yang ketiga, wa tarkul kalam bima la ya'ni, meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalkan bebandir nang kadada manfaatnya. Baik guring, ini baik guring kah umpamanya, baik bagaul ke masyarakat kah? Bila bagaul ke masyarakat kini banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir gibah.
mun aku guring kada bakawan baik guring nyata kanyang mata bertambah guring nih, bertambah akal guring daripada begaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, ya Allah bakhalwat. Ada yang 3 hari orang bakhalwat tuh, ada yang 10 hari, ada yang 40 hari. Bakhalwat tuh apa? Sembunyi, menyaurangan, supaya jangan bepandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada datang kepada ini aja Nabi amalan nikam. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun yang datang orangnya seimbai, bisa lain-lain amalan. Ada yang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, ya Rasulullah minta amalan nabana. Ya Nabi amalan nikam sebuting jangan penyarikan. Lain padan itu pang apalagi ya Rasulullah jangan penyarikan ya Nabi. Nah, itu pang apalagi jangan penyarikan. Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Nah, ada yang saya pun datang lantih orangnya, bapandir aja gawian. Seorangan bapandir juga nya apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa yang bagus. Jangan bebandir tuh aja, banyak berselawat, banyak berzikir. Nah, apalagi amal kurangi bebandir, kurangi bebandir. Nang apa kadi kulum, nang apa kadi makan jangan bebandir. Nang kayak Abu Bakar kan sih mengulum batu kah? Nah, mengulum batu di kulum supaya apa? Menahan mumpung jangan bebandir. Karena meninggalkan pandir nang kada ada manfaatnya tadi itu menambah akal juga, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni. Nah, ujar Imam Syafi'i, siapa hendak mentarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, tinggalkanlah berbicara nang kadada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya orangnya kada pahapalan, anak lah kan kada pahapalan. Nah, coba akan mulai hari ini sampai isuk jangan bepandir kecuali nang berpahala. Nah, karena isuknya hanya hafal tuh. Anak mengetahui tarangnya hati. Gitu misalnya anak menghafal surah Wadduha umpamanya, nah handap aja. Lambat hafal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau mau hafal tuh bulik-buliknya situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam. 24 jam aku kada hendak bepandir kecuali pandir nang bapahala. Diam aja. Kalau perlu kurung di kamar sama sekali. Isuk tonton 20 karena hafal aja sudah waktu itu hafal. Nak mencobakannya hafal. Karena bepandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadap. Maulah utak jadi tumpul. Man arada ayyunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam bima la ya'ni. Ujar Imam Syafi'i, siapa hendak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kadada manfaatnya. Jadi ngatakan nang kada bermanfaat tadi kata-kata nang diucapakan kada bapahala, nang badiam kada berdosa. Ini ada baru kita berdiam tu berdosa. Mungkin diucapakan nih nah, mungkin diucapakan nih berdosa, diucapakan maka seperti apa contohnya amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di rumah kita ada melihat nang haram, di rumah ada melihat nang munkar. Mun kita beranai kita berdosa. Nah, kita ucapkan jangan pakai itu kada boleh. Nah, itu ada boleh dilarang Tuhan. Nah, kita ucapkan itu.
Nah itu jadi pahala ngarannya. Mun badiam jadi dosa. Nah itu ada macam itu. Hadis yang ketujuh, iman dan kecintaan sesama Islam. An Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Artinya daripada Abi Hamzah Anas bin Malik khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembantu Rasulullah, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Anas bin Malik ini salah satu pembantu Sidin. Nabi kita banyak besi pembantu. Ada pembantu urusan sandal Sidin ada pembantu urusan mengurusi kendaraan Sidin ada pembantu urusan nang di dapur di rumah tangga Sidin ada. Anas salah seorangnya. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak beriman, tidak sempurna iman seseorang di antara kamu sehingga ia mencintai bagi saudaranya apa yang ia cintai untuk dirinya sendiri. Kita ingin saudara-saudara kita kaum muslimin itu dapat kebahagiaan seperti yang kita dapatkan. Nah, kita ingin saudara-saudara kita kaum muslimin itu terhindar daripada bala bencana sebagaimana kita terhindar daripadanya. Kadang alih dan kadang ruginya. Kadang mengganggu sedikit pun, kadang mengganggu lawan kita. Kita berdagang, payu, berdagang rami. Dalam hati kita nih kapingin jakanya yang sebelah tokonya payunya kayak aku juga. Nah rugilan itu kita, rugilan itu kada ada ruginya biar hati nang kayak itu bakal hendak. Nah biar kayak itu hati apa ngalihnya. Kita berdagang rami, sebelah kita toko ini kada payu. Nah kalau hati kita sedih jakanya sebelah tokonya kayak aku juga raminya berdagang. Nah apa ruginya nih tuh? Mengurangi rezeki kita kada, bahkan kita dapat iman nang sempurna, mencintai dia untuk saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya. Inya selamat dari musibah, mudahan juga kawan di sebelahku tuh selamat dari musibah. Nah itu apa ngalihnya, itu sedikit pun kadang merubah takdir Tuhan, kadang merubah apa-apa, cuma hanya membuktikan bahwa hati kita bersih, kada ada hendak niat kada baik lawan orang. Nah, sebelah toko kayak itu, sebelah tokonya rame berdagang, kita kada payu. Lalu dia sebelah toko dalam hatinya nih, aku senang banget, jangan itu payu berdagang kayak aku. Nah, hatiku nih senang, nah kayaknya itu berdagang rame yang kayak aku. Apa ngalihnya nih tuh? Nah tapi kalau orang-orang yang dalam hatinya ada dengki, dalam hatinya ada hiri, nah itu berat beneran itu, makanya hendak orang sapasaran nang payunya ini aja saya pun nang payu itu kehendaknya ini orang nang hatinya kotor, padahal itu sedikit pun kadang mengurangi menambah lawan rezekinya atau rezeki orang. Nah, kita misalnya dapat, kita lulus lalu dalam hati kita mudahan kawanku ini lulus samuaan. Apa ngalihnya nih tuh? Kada merubah keputusan hakim kada. Hati kita kada merubah keputusan guru kada. Cuma hati kita bersuara mudahan kawanku lulus samuaan lah. Aku pang lulus mudahan kawan, apa ngalihnya? Nah itu saling genalan pahalanya. Tapi ini sulit amun orang nang katujuh dengki, katujuh kesombongan, katujuh paharatnya itu ngalih beneran itu. Nah, padahal kadang merusak apa-apa, kadang mengurangi apa-apa, kadang menambahi apa-apa. Kalau pang misalnya hati kita nih, kita berdagang, payu berdagang, sebelah kawannya dagangan sama, kada payu inya. Lalu hati kita nih, kasihannya kawanku mudahan nyarami dia berdagang kayak aku. Nah, jadi rami lah nya berdagang, kada tentu juga jadi rami nya berdagang. Bisa tambah kada payu mau juga inya.
Nah, tapi kita maka mendapat pahala yang besar, kita dapat keimanan yang ruginya kada. Kalau bila hati kita macam itu, kita jadi bakurang payu kada bakurang payu kada. Tetap kita payu, rezeki kita banyak di situ. Nah, jadi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nah, tidak beriman salah seorang kamu sehingga dia mencintai bagi saudaranya yang dia cinta bagi dirinya. Kita hendak diri kita ini bahagia, saudara kita pun kita kehendaki agar inya jadi bahagia. Kita untung, kita ingin saudara kita sebelah ini untung. Kita sukses, kita ingin mudahan saudara kita sukses juga. Nah, itu. Hadis ke-8, Allah Ta'ala itu baik dan tidak menerima kecuali yang baik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa innallaha ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin faqala ta'ala ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'amalu salihan wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha akbar yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lahu. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu baik dan ia tidak menerima kecuali yang baik juga. Allah itu baik dan Tuhan kada menerima kecuali yang baik. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala telah menyuruh orang-orang yang beriman dengan apa yang ia suruh kepada sekalian mursalin para rasul. Maka Allah Ta'ala berfirman seperti ayat yang disebutkan di dalam hadis di atas tadi, yang maksudnya hai sekalian rasul, makanlah daripada yang baik yang halal dan beramallah akan amalan yang baik. Dan ia berfirman lagi seperti ayat yang disebutkan di dalam hadis di atas tadi, yang maksudnya hai orang-orang yang beriman, makanlah dari segala yang baik yang telah kami berikan rezeki akan kamu. Kemudian Nabi SAW bersabda, menyebut-nyebut seseorang lelaki yang jauh perjalanannya, kusut rambutnya, berdebu badannya. Ia mengangkatkan kedua tangannya ke atas langit sambil berdoa, ya Rabbi, wahai Tuhanku. Sedangkan makanannya daripada harta yang haram, pakaiannya daripada harta yang haram, dan mulutnya disuapkan makanan yang haram, maka bagaimana akan diperkenankan akan doanya itu? Artinya orang yang memakai pakaian haram berdoa, walaupun nya berdoa itu mengangkat tangan ke langit, walaupun dengan ya Rabbi, walaupun nya berdoa dalam musafir, tetap kada diterima Allah. Padahal berdoa dalam musafir itu termasuk cepat dikabulkan. Orang tuh berdoa dalam keadaan musafir itu lebih cepat dikabulkan dari doa kita di kampung kita. Kita berdoa misalkan kabul di kampung, bawa musafir ke Samarinda sana, berdoa tengah jalan bisa kabul. Karena doa orang musafir itu mustajab. Tapi kalau pakaiannya haram, makanannya haram, musafir ke mana aja Allah kada memperkenankan. Nah, berdoa dengan mengangkat tangan. Mengangkat tangan. Nabi kita itu kalau sedang berdoa dalam hal-hal yang penting, Nabi itu mengangkat tangan sampai kelihatan ketiaknya. Nah, jadi kayak itu juga kita berdoa macam-macam. Ada yang di betang paha bandak, nah doa kepanjangan, nah di betang paha bandak. Ini Tuhan kada mengabulkan, mengangkat tangan aja kulir gitu Tuhannya. Ada yang berdoa di betang paha, ada yang ingat sini, ada sini. Makin tinggi telapak tangan yang kita haturkan kepada Allah, Allah makin perhatian.
Tapi kalau setinggi-tingginya mah angkat tangan, pakaiannya haram, minumannya haram, Allah kada mengabulkan juga. Nah, dari kalimat-kalimat permohonan kepada Allah ada Allahumma, itu kan? Allahumma ini. Kalimat yang paling diperhatikan Allah adalah ya Rabbi. Nah, ada hadis yang mengatakan kalau kita baca ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi 3 kali, habis itu hanya minta kepada Allah, Allah mengabulkan permintaan. Walaupun 1000 kali membaca ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kalau pakaiannya itu haram, makanan minumannya, Allah kadang mengabulkan doanya tadi. Allah kadang akan mengabulkan doanya. Karena Allah Ta'ala itu baik dan kadang menerima kecuali yang baik. Nah, hadis yang ke-9 pulang. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan maqbula wa rizqana rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna ya Allah min ibadikas salihin birahmatik ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.